Phat pha eipeu Pathen loupina chang hen lang. Tuni chana chalai a Pathen in eihoupi nau le eingailut nau phungvuh thei a hi atpi hi kikhop thei jiuvin, kakipah na boncha chunga kipa thu kaphong in ahi. Kei hin thu hi Bible toh kitoh a sermon hi kabol thei behseh lou ding ahin, hijongle la themkhat nei sei kati hen lang. Igal na kipat thu ho hi themkhat kasei ding ahin. 2023 tarik 3 ni hin ichenpiu Meitei ho toh kihetkhelna, kidouna hung um tan. Hiche kidouna aum nikho hin tarik 4 ni hin in a hin kaum in. Ikigel a hile adong thouvin. Tuni hin min idem hen lang, isei seu hen lang jongle, tunia taona a ikiphungvuh uva, tunia hichan hi igei uva, ima jouse Pathen in lamkai uva ding ahiuve ti kamu jeh in Pathen loupina chang hen lang. Hiche nikho chun tarik 4 ni hin keima hi ka in a hin kaum in. Hiche ni kalungdon behseh phat hin, kalungdonna jouse Pathen henga hin kataovin. Ka in a hin katao phat hin, kachapa le kaloinu hi langkhat a ataovin. Kei hi langkhat a kataovin, Pathen henga kasei hi ipi kasei em le, Pathen, kanam miten thingnoi hita, thingnoi lamkai hi ti eiti diu ahin. Tuni hin gal kanei tauvin. Kagal mite hi kahuh jou lou ding ahitai. Thal le hem jong kanei pon. Gal kap ding mi jong kanei pon. Kanam mite hon la, kalamkai pau eiti ding ahin. Hihin, nangin neidinpi louva le ima bol thei kanei tapoi ti hin taona kamangin. Hiche nikho hin Pathen henga katao hi kakana amasapen hi jong katahsan in. Kagel a kahile kakipah in tuni hin. Hitabang gal inei uva Pathen hetna le Pathen belna lhilonna kanei khah jeh in vangpha kakisan. Hitabang hin Pathen hetna neisoh kei le hon tuni hi inam hoi khangtou intin, kinah kidem le umpon ti tunin kaphongdoh kit nom in ahi. Hiche nikho chun kataovin Pathen henga hoitah in kataovin Pathen. Kum 10, kum 30 lang katong tai kati vangin tuni hin kanam huhna ding meithal kanei poi. Lamkai vang kahi, ahin jongle, keima ho le keima ho kitha ding kham vang chu meithal kanei ahin jongle, hitabang gal douna ding le kanam mipi huhdohna ding kanei poi tai Pathen henga natao kahi kei hi. Hiche ni katao nikho ni hiche lai mun hi hei jong kathei pon, che jong kache kha pon. Tuni hin mi ijat dem hen lang jongle ahet lou jeh a athei lou ahin. Hiche nikho chun kei hi ka in a hin kataovin, lhilung leu hin ka in a hin kataovin kahile, katao hin hilanga hin thuphong aumin. Kakoma hin phone kakoi in, hiche ni thuphong ahung ni chun ipi ti em tile, ka in a hin lhilung leu a katao ahi. Katao hin Pu Lenkhou khun phone ahin bol in, kamehmit kit in, taona chu kamang kit in. Ahin bol kit, kamehmit kit, athum vei nin, ipi ham he pu katile, katu, nataona jouse chu la kahe tauve, hungin atin. Hichun kei hin, hung ponge he pu. Hichan a Pathen in eipanpi ding lam chu kagel lou ahi kei hin. Pathen in hichan chu phatthei boh intin, eidinpi inte ti jong kagel nau pang lou beh ahi kei hi. Kakigelna chu Pathen apan lou le vang chu kei hi imacha kabol thei tapoi. Kanam mi kahuhdoh jou lou ti Pathen khut a kamohpeh jeng ahi kei hin. Hepa nangin neidinpi louva ahile, kanam mipiten lamkai ti ding kachena, khotgu kiva che ding kahitai. Hihen Pathen nangma tilou bel ding kanei tapoi. Nisujum hih beh in. Kanam mite kagam hung kago beh hi kahuhdohna ding nangman tha neipen tia Pathen henga kana tao ahi hiche ni ahi. Kana tao nikho hin hiche ni hin, amahon kei ka in a hayang a kataovin, amahon la kataona jouse chu houlim a hin asei tauvin. Nanam uva dinga kap ma lhisoh khat, lamkai khat aume, ama hi kouvin atin. Ahin phone kit in, hung ponge kati kit in. Nataona jouse chu la kangai tauve, hungin. Nataona chang jouse, nakipelhahna jouse hoitah in kangai tauve. Nataona Pathen henga nakisihna jouse, ima nanei lou dan jouse asei tai, langa hung teitei in katu atin. He pu hung ponge katin. Ahi chu ipi nam til chun, kathei jong kathei kha lou chu hiche lai mun hi. Che jong kache kha lou, thei jong kathei kha lou. Tunia hilai mun a taona ijat nei vang vai. Hilai mun a taona nei chu ni thum ham bou kahiuve hiche ni chun. Ahile hiche ni hi taona kaman u hin, taona in a kaman hin, ahile hiche phat hin hung teitei in, hung teitei in tia kou phat hin, henge he pu katin kahungin. Kahung phat hin, hiche la chu inao u, gollhang pa hi ana lum in cha hin, kalutna kahile ama hi in koh tan. Nataona jouse, na Pathen uvin kahe e. Nataona jouse, nathum jouse, na Pathen uvin kabolpeh thei nahi. Kana taona vang chu Pathen henga tao kahi kei hi. Hepa neidinpin, neipanpin. Kanam u hi keiman hina vang kahu jou tapoi. Neipanpin ta Pathen henga tao kahi kei hi. Ipi a katao ham ti chun, ima kinei lou chu iti kakilehsah ta ding ham na. Tunia hi ima kahilou kakihet phat a chu, ka ima kahilou phat a chu, ka Pathen kabel ahi kei hin. Tunia hi ima hilou sese jong bel soh kei lou in ipi hiti ding ham kati e tunia hi. Keima hina chu kaji kacha kajampi thei hi. Ahile, kaji kacha kajampi a, ahile, lamkai khat kaji kacha kajampi chu melse lou ham na. Kanam kahuh lou pa chu loupi, nam a dinga kitim kahi chu, kanam a dinga katao hi kei hin. Kaji kacha ding katao pon, kanam kahuh jouna ding le kanam mipite hi kahuhdoh theina ding Pathen nangin neipanpin. Nang tilou Pathen bel ding kanei pon, kalungkham kakhoisan ni Pathen tuni nang kabel taitai. Kap puma kana tao hi chu ni ahi. Kataona Pathen in sang chalai kahung lhun hin ama hi hi. Nanam a dinga kap, nanam a dinga tunia nam a dinga lhiso hi ama bouseh hi tin. Kagel a kahile, kakipah behseh jengin. Kataona hi Pathen hi ti tunin kaseidoh kit nom nalai nahi. Tuni chulai muna evangelist ni nakou hipon, amani nakou a hung jong kahipon. Hilai muna thuphong Pathen in, na Pathen in nataona o kaja e ti phat na chu. Kagel a kahile, hiche ni hin. Kataona o hi amani nathei pon, evangelist ni athei pon. Tunia hi, ipi sei hen lang jongle, Pathen dinga kataona o chu ka Pathen in ja ja chu kei hung kahi kati hi. Pathen loupina chang hen lang na. Hichun tunia ikaona, itaona jouse u jeh a hi tunia inam u dam hi kati hi tunia hi. Hiche ni kahung ni chun ima nanei poi, galkap ding mi jong nanei poi, meithal jong thal le hem galvan jong nanei poi. Ahinla, na Pathen uvin kasuhjom lou ding ne, kadinpi ding ne tin Pathen loupina chang hen lang. Kadinpi ding nahi, kicha hin. Na mina gal nasat ding ahi ti tai hiche ni ahi. Na mina gal nasat, na mina gal nasat ding ahi tin. Ka mina gal kisat dia chu ana kidingdoh ahi kati ahi tuni hin. Hiche ka min chu kei min hi akisem thu chu o. Hemlal mina gal nasat ding ahi tilou chu. German mina gal nasat ding ahi, na min hi na galmite nakichat ding ahi, jam ding ahi ti ahi. Hiche phattheiboh pa chu Pathen ahi ti tuni kaphongdoh kit nom nalai ahi na. Hijeh chun tunia online a ve hen lang, adem ho hen lang, adem lou hen lang, angailu ho jouse jongle. Hiche vang hi approve keima tah kakihet jeh a tunia mipi lah a kaphondoh ngam in. Pathen kathangvah e. Leiset a hi inchen louchen thil tampi nei jongle hen. Kahuhdoh ding pa, kana huhdoh jou ding, lou ding nikho phat na hi, ka Pathen kana bel kha pa hi tuni kakigel le, hampha kakisan. Hiche gal hi um hih hen lang, Meitei te toh hin galpi soh lou hileu hen. Tunia Pathen hi kabel jong katahsan pon. Thingnoi lamkai hina chu kakiletsah ding, kakiloupisah ding, nangho ima kagel lou ding, nangho kei ima nagel lou diu. Ahin, ahom kivavah pa chu kana hi ding ahi. Pa tapoi Pathen kathangvah e. Kataona Pathen asan dan hi, lungset a mam kahi. Sum le pai jong hol hah tan, chulai chun, gal kikapna, eiho galkap chu ni 10, ni 7, ni 5, ni 6 ti hi jengin. Hiche hin jong, taona kamang jiuvin. Gal hung kipat le taona kamang jiuvin. Pathen dinga taona phatah tah lhilung leuva katao ji tuin. Lhilung nga taona kiti vang hi Pathen asang e ti kamu hi tunin. Tunia ka u kanao, kapa dia lom, kapu dia taona man pau hi. Ilhi va gal sat pau hi. Pathen thisan isat u tauve kati hi tuni Pathen loupina chang na. Kei hi Bible he jong kahipon. Bible hi asima Pathen thu seiya ding jong kahipon. Ahijongle. Kasei pa hi keiman katoh jouse kasei ding hi tunia hi. Nikho khat hi, hiche galmun langa kache kit tan ahile. Galmun langa kache ni hin, gal a kona kache hin, tuni nachena mun hilai mun a chun. Min attempt nabol in. Ahin vang, na Pathen ken kadinpi e ti hi. Galmun lang kache le, hijong chu kahung lhun hin chu aphong kit in. Kachena chu amahon jong athei poi. Koiman theilou hi. Hitabang thil kicheh tah, thu kicheh tah hetna kinei pa chu. Hiche chu koi ham ihetsah chu na. Ka Pathen hilou diam i Pathen u ahi ti kahe tuni. Ken katahsan pa hi koiman Pathen katahsan pon. Isempau Pathen thisan a ihuhdoh pau hi ti kahe tin Pathen kathangvah e. Chuban le, tarik 3 ni meeting, tarik 4 ni hin meeting kanei uvin. KNO sunga Loihen pa in a meeting kanei uvin, defense pa Thongsei damlai hin meeting kanei uvin. Kanei niu hin mopohna lhingsel ipe uvin. Hiche mopohna kanei jou hin jong kakihou jiuvin. Katohkhompi lamkai ho toh kakihou jiuvin kahile. Ima kahilou dan kakihet uvin. Ahinla, ima kahilou jou chun, taona mang kahung jiuvin chun, tunia mi tampi hi atpi hi, taona mun kagel a kahile, kidang kasan. Hilai chun keiho hi mi nga ham, mi li ham, mi nga ham kahiuvin. Kakituhto jiuvin, katao jiuvin. Hilou liu hin katao jiuvin. Pathen henga hin. Neidinpi uvin. Kagam u, ka buffer zone, kagam u hi buffer zone um naipon. Kagam u. Nangman neidinpi uvin. Nangman neihuh lou le kamite kahuh jou lou ding ahi ti Pathen henga taona kaman jiuvin. Ka kituhto jiuvin, amen ti thei lou le kap ji kahi ve keiho loi jong hi. Hichun ka tao jiuvin kahi le, Pathen in. Na taona jouse hi, na Pathen uvin na tao, amite taona sang lou um, na Pathen uvin na taona jouse u ka ja e ka sang e ti hi, asei jin le Pathen ka thangvah in na. Taona kiti hi taona meimei hi pon keiho taona vang chu. Lhilung le va ka tao uva. Pathen henga ka kipeh lhah jiuva tunia hi, nam hi dam ahi kati hi kei hin. Lamkai sese, alen aneo umlou, ka bonchang uva ka tao uva, lhilung a ka tao jiu, dilsu a ka tao jiu. Jan jong le taona ka hung man jiu, ipi nam ti chun, ka taona nop dan, tunia taona nop dan ka het hi chunia. Hichea tu chung gal a kona tao nop dan ka het doh be. Hou la chon, tao nop dan. Tao nop dan kiti pa, iti tao nop ding ham kati hi kei hin. Taona chu iti nop ding ham ka het lou chu kei hin. Akisei lou le iti nop ding ham katin. Tao nop dan chu Pathen a hoi ka kipeh lhai tao ni le sei ding hi. Mihem gelna a jao lou hi kati ho. Isei ding pa hi Pathen a kona taona chang hung ahi. Hiche taona chang chu keima tah jong ka toh kha le Pathen ka thangvah in na. Hiche gal hi tuni hin Meitei gal hi ka kigel a, kei le ka kipah in Pathen ka thangvah. Ipi nam ti, keima tah jong Pathen ka kihet lou in. Ka chate khu Pathen a ka lamkai kha lou in. Hichea kon ka chate khu mai, boi, hoilai mun a um jong le Pathen angsung ahi. Na taona cheh u, na umna cheh uva Pathen athangvah ding u, Pathen henga na tao ding u. I thi tau le, van gam a kimu ding ahi kati hi ka chate khu. Ka chate Bangalore a um in, a hung phat phat langa taona ka bui, boi, Pathen na tahsan diu hi. Pathen tilou bel ding umpoi, i thi jong le Pathen mina i thi ding u. I umna cheh uva Pathen a i kisun ding u. Pathen tilou bel ding umpoi, na chena um nu hi jong lou chu Pathen na tahsan diu ti. Ka chate Pathen phone a ka houpi ji. Hoitah lunglut tah ka chate Pathen thu ka hil ji ka hile. Hichun nute taona hat dan khat sei kit lang. Ka loinu hi jan cheh pung 2, pung 3 ti ka thei poi le hen. Taona nge po ji, um ji poi. Ka hol le um ji lou phat le hen. Ka thou ji, ka hol ji le. In ning khat toh taona na mang ji in. Ale taona man ji ka vet ji a ka le taona in khat, in ning khat a. A ning khat a taona mang ji. Hilou le kap le taona mang ji ne le. Hiche taona chang hi kum 20 jou langa taona chang hi ka mu bep me kei hin. Jan le hen. Ka chung uva hin, Pathen lhacha lom hi, taona hi phatah tah thao nu jin. Alhilou le hin tao ging ngam bou hin taona mang jin. Ka he jin, kei in toh kha phat ka khang jin, ahinla. Aman achate jouse taona manpi jin, bo ka bon u hin, agol chang taona manpi, lhilou le tao jin ka he le. Ina ngailut dan dan u chu chana chu ka jin ina ngailut he. Kei hi chana ngailut chu ka tahsan pon, ipi nam ti le. Pathen a ka jin hi chana chu taona man a gel ini, ina taopi hi ka gel a ka he le. Khonung hin ka gel in ka he le, ka ji hin Pathen a dinga i ngailut dan ka hetdoh bep hi kei hin. Hitabanga chu Pathen a lhilung leuva ka tao thei nia kona hi ngailutna khat aume ti ka het e kei hin. Pathen iti mihem a ngailut dan ham ka ti bep hi. Ka naote ho kala thi lou dingin taona ka mangin, nangman thisan jong imacha thisan ka lou, ka naote lou hin kipohsah hih pen. Nangman dinpin panpin ka ti ji hi kei hin. Hichana taona kana man thei jin ka kipan. Tuni chana ka gel a Pathen ka thangvah in na. Leiset a gal sanga, tonsot a tahsa gal sanga, lhagao gal helou pi. Mihem in gal sat pau hi ima ahipoi. Leiset a nahon athiu jongle, van gam kai ding ven ti gel hao ti ka naote ho ka hil jin. Keima kom ji kho dang ka sei ji pon, ka naote ho kom, gollhang hi 80, 90 til um ji, chu la khun Pathen thu ka sei jin kei hin. Hiche Pathen thu ka sei kisan khu, hilanga thu phungin het kit chu. Pathen thu seiyin, taona mangin hiti khati tia bora sei kit chu jong chu. Ken ka sei chu koima dang Pathen ka hou lou pi chu. I Pathen u ka hou chu kei hin. Kei houlim mong chu sot a pung 2 makhai. Thingnoi ka pan tila chu, oi puni alun in pung 2 tlang an lah le. Kivet da kei chu. Kei ka khoh jo kit ta chu tu langa hi. Oi puni alun chu houlim an nei a le. Pung 1 a chai lou chu, pung 2 makhai, pung 1, pung 2 makhai tila chai chu, pung 1 makhai tila hi. Kei pi chun kan hung houlim a kan chun, pung 2 makhai chu alhangpi a chi chu. Ka chim kit ji nai lou chu kei hi. Ka naote ho chu kihe le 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 jong le kei chu khoh ka sa kit lou chu. Ipi lam chu ka, alhagao chu ka it behseh chu, amaho ka it behseh chu. Anu apan thingnoi a ding an pe jong hilou. Gam le nam ngailutna la hung a, kei a kona asih lou a. Damun a jut diu pa ka gel a ka it behseh jing jeh a chu keiman Pathen thu ka hil. Hia chu ka gel a ka le tuni hin. Lhagao i ngailut pa hi lamkai nei ding ahi ti ka he. Tuni a hou lhacha ho hihen lang, thingnoi lamkai hihen lang, CSO lamkai koi hijongle. Lhagao ngailu lamkai hi vau le. I nam u hi dam ding ti tunin ka mun ahi. Lhagao i ngailut louva mihem lamkai dia kigel le vang chun. Imaban u vang hi um poi. Tuni boina ho hi i boi diuva lom tah hi. Hichun ka gel a kale, tunin ka gel a kale. Lhagao ngailu lamkai ta hi taute. Tunin lhagao ngailu mipa hi taute. Lhagao ngailu minu hi taute, ti nu tuni ka sei lou pi tai. Ka naote ho jouse ho ka houpi jin. Mi mo jong le chu pengthah Pathen beh tahsan tong o, Pathen thu beh lut tong o kati ji chu kei. Jong san, hibang a na kingailu uva nangho ben, Pathen tahsan tong o, neh lou neh ma neh hi tong o kati ji chu. Ken tunia ju le sa ka neh lou hi. Nangho ka ngailu jeh a ka neh lou hi. Ju neh kati hi lang, na jachat lou ding, na melset lou ding kati ji chu. Ka lamkai pa vin ju neh e. Ka, alo ka he, hiti kha ti tia sei lou, na sei na diu ka gel le nahon in a ju ka neh ngam lou hi, ju du mo ni sa am kati chu. Ka neh mo lou chu min ba neh thei ti kineh la mo na ham na. Ahin jong le, tahsa dinga chu ka thin pouva ka hi le, lhagao jong chu abei la mi na. Mi khat chu kihil na thei da um ngai ti ka hi. Kei hi lekha them ka hi pon, ima ka het lou hi kei hin. Ahivang chu, ka naote hi tu langa vang masang chun lhagao hi ka ngailutpi lou hi. Tu chung gal a kona lhagao ka ngailutpi dan hi. Ka naote lhagao ka tohkhompi, ka sepai ho lhagao khu, van gam ka he la Pathen kei phattheiboh in ti ka kinep hi. Hia chu, i thi jong le lungmong sel a thi ding hi ti ka he. Iti ham khat in, kana sei jin, kei vang hi thi ding ka ging tapon. Koima ka kicha tapoi. Ipi kitoh jong le, kei vang ka thi jong ho ka cha, ka lungmong e kati ji hi kei hin. Hitabanga thi lungmonna khat ka nei pa hi Pathen ka thangvah hi kei hin. Pathen ipi sem tale. Na sam jang khat jong pun lou ding hi kicha hin ati chu. Ka dinpi ding nahi. Na melmate a kon jong kicha hin. Na sam jang khat jong pun lou ding ta Pathen in seipeh chu. Hitabang Pathen ka nei kha chu ipi dinga tunia i dam ding ham kati hi. Kou Puru Pathen ka bel hilou, Shiva Pathen ka bel hilou, keima i sempa Pathen ka bel kha jeh Pathen ka thangvah e na. Tarik 7 ni thuphong ahung kit tan. August tarik 7 ni thuphong hung a chu, ka hung talou pi chu chilai, ahivang ka in a hi live a hi phone a ka vet chu. Ale cha hi kei thuan pha pha na hi. In a hi ka tao chu hoi tan na ve leu chu chilai chu. Ka tao va hi Pathen henga kipa thu ka sei a, lhilung le va Pathen henga kipa thu ka sei chu. Ka tao a kipa Pathen nangma dinpi a la dam ka hi bou tai Pathen henga kipa thu ka sei a kei le. Amen ka ti chan a khu. Ka mipa jong taona mangin ka henga hung lhung e ti chu. Ana ve leu chun, amen ka ti chan a chu chu phei chu ama hin. Hila thuphong lai na hon na vet u. Ken ka in a taona ka man chai, amen ka ti a khu, ka mipa jong taona mangin ka henga hung lhung e ti chu. Pathen loupina chang hen lang na. Hitabang Pathen chu. Tunia i bel pau, i lhilutna pau hi amoh seh hi poi. Min ipi sei sei jong le, hitabang Pathen i nei kha u, i bel kha pau hi i vangpha ve kati tuni hin. Tunia tehse, ka pate ho, ka pute ho. Tehse lang hon tunia Pathen tabang i bel thei, tao nop dan het uva, nungah gol hon tunia Pathen het uva, ka nute hon Pathen het uva, hitabang a Pathen i bel thei pau hi mantam hi ji khat te ve na. Ni 700 le ni 95 Pathen henga tao nikho hi, leiset a um poi kiti pa khu tunia eihon jong i mu ve le. Hitabang khang i mon kha jong vangpha ka kisai kei jong tuni hin. Leiset hi aloupi dan a, eiho hi. Taona i man phat le, Pathen. Na lhagao theng ni hung vil vin. Ka gam u hung vil, ka nam u ni hung vil vin ta taona kimang a. Pathen ang lam, na on nei jasah uvin lang kiti kit chu. Na on nei hung vil uvin. Ka gam u hung ven, ka nam uva lamkai pha nei pe uvin. Nei henga lamkai pha. Ka gam le ka nam uva natong lamkai pha nei pe uvin ta taona i man pau chu. Tunia Pathen in i pe lou ham na i pe ham chu phaten gel tau chu. Ipi dinga chu kidem dem ding ham kati chu tunia hi. Chule hin ka nam na ka tong e ka tai vang a chu koiman ka sei jouse koiman. Apha ka sei koiman sei lou chu. Ase chang khat bou la ro ve tau. Hilai muna Pathen thu sei ho jouse tuni i sei jouse hi abang kah cha khe. Tunia ngai ho hin na ngaicha na hai diu ta chu. Na hai diu chu na chi tau hai tai, he tai ve tau chu. Ahin, atahsan lou hon eiho sang het jo chu. Hiong chu Pathen natoh khat chu amaho hi na. Tunia nangin nangho hin ka sei a kei le, ka sei pa na tahsan uva na ja uva as tuni thupi nop dan. Aman Pathen thu sei chu ka ngainom dan na tiu chu kichai ta chu. Asuhbehpi ding na hol lou chu na hon. Asuhbehpi ding hol ho khu. Lunglut tah. Chikon, chikon lai cha tabang a mit phelou ni va vet diu chu. Tunia nangho khat i la na jong le, nom i sap a i nui u chu. Amaho mi nui jong le ja nom hi ve tau na. A pon a pon tho ding jong le. Amaho chu Pathen in amanchah khat ahi kati hi. Avet nom lou ho tom ngai tah a ngai u. Adem hon ha, hon lunglut tah a ngai u hi. Ka gel a kei le, mi jouse hi. Ka kipat til uva, chulai leitol hi mipi hung let ding ahi nati chu. Kipat til a nasei chu, hiche in hi in compound a dol lou ding, lhanmol lang mi hung tou ding, an dol lou ding hung let ding ahi ati chu. Aia chu, kitahsan mong mong lou chu. Ka tahsan lou pi kei chu. Hilai sung ka dim hi ve. Lai sung ka dim lou chu. Lai ka kum lhou va thu ka sei uva, lhom khat. Hilang keh khat jep ka tou jiu chu lai hi. Lai sung ka hi. Tunia ka gel a kei le hiche Pathen natoh lou koi ham na. Tahsan ding kiti tunia hi. Hitabanga kei hin. Ken ka tahsan kiti hi. Tahsan na dihtah mong mong hi di chu. Nangho nei seipeh u hilou. Kaina Pathen thu nei hung hilpeh uvan, ka ngai a, amin jong ka hilou, akipilha jong ka hilou. Ka kipilhana chu kaina ka taona pa chu, keiman Pathen a ka tao chu. Nangho nei taopeh u hilou pi chu. Akipat ni chu kati na. Akipat ni a chu nangho thei jong nei thei pha lou. Ka gam le ka nam ka huh lou ding, ka mipite ka huh lou ding, tha nei pen Pathen tai. Lhilung leu a ka tao chu. Ka tao va, ka chapa neo khat jong tao, ka jinu jong tao, lhilung leu a ka tao, kivel vel a ka tao va. Amen ka ti thei lou chu cha hi. Lhilung leu a ka tao. Ahivang chu Pathen hin eihoupi chu. Eihoupina ti tu chana ka damlou na pai Pathen in eihoupi kha ji hi. Kei taona Hemlal taona Pathen asang e ti ding chu tahsan hi ve tau chun. An, ka taona Pathen asan chu. Tarik 7 nia, August tarik 7 nia ka tao va. Ka mipan jong taona mang, lhilung leu taona mang ka henga hung lhung e ti pa chu. Ka gel a kei le Pathen, o, kei pi ka chonset vang Pathen ka taona sang ka tin. Pathen ka thangvah na. Ka kipah dan chu. Hia hi, leiset a hi, tahsan na dihtah nia le Pathen in ilungset e, ipanpi ti ka mu e. Hia chu, sat kah hi uvin. Kei vang chu, tunia evangelist teni ka tahsan hilou pi chu. Amani bol ima cham lou pi. Thuphong jong hi amani abol them lou pi chu. Ani nu jong adal mang ji chu o. Na. In nei nu jong adal mang ji chu. Soldoh kate soldoh ji chu o. Ama bol hi le ipi a dal mang ding ham kati chu na. Asoldoh ji chu o. Ahin jong le, hichu pi chu phatah a igel a le. Amani bol thei ima cham lou pi chu. Tunia thusei hon, Thanglinsei pao le tiu Pathen pao le hi, alou a lou pi chu khat ti ho. Hiche thu kisei pa hin nikho khat le, khang ichan ham jou kham khat le, tua Pakai Jesu apenna lhang, ahilou, thing cross a kikhetbehna lhang kiti ho. Hiche thu tunia, hiche lai thu ikhol pau hi, itu icha khang le, icha khang lang le, eiho teh lang le hen. Pathen in Kuki te ana houpina, ana ngailut dan, ana dinpi dan, ana panpi dan ti hung kisei ding ahi. Kisei teitei ding ahi. Hia tuni hin phaten ve le hon. Labu 94, bung 19 na chu in kati. Kei neo khat khat he chu Bible hi. Psalm number 94, chang 19. Phaten ngai u. Ka lungthim a ka khohsah atam behseh teng, nei lhamon jin, nei tilkhou ji e. Chomcha cha hi thupi a ka nei chu kei hin. Nahon saupipi na nei got jiu ja. Ken chomcha cha ka nei ji chu. Setna kiti hi i bol got ta le. Ka naote ka gel ji chu. Ka chate ka gel ji chu. Ahilou le. Pathen in min athi dinga eihuhdoh ta na. I lungkhamna jouse akibe ta le khun mihem a dinga hi. Setna hung kinei chu khat ti ho. Ahivang chu Pathen in dinpi dan hi ka gel dia ka le, Pathen ka thangvah chu. Ka lungkham pet ta, ka lhiso pet ta le. Gari chunga ho ka tou ta jong le kei hi tua hi, mitsin khal khal a tao ngai poi kati kei hin. Ka mit ka ha a Pathen nei lhonpin, nei dinpin. Kei hi, ka galmi te nei that go pon, ka nam mi ka chunga lung-oi lou tampi um in hiong le. Ka toh thei chan, ka bol thei chan, ka bol doh toh ka in damna nei pen tai Pathen nga ka tao ji. Min mi phalou isei hen lang, mi se isei jongle, mi pha hon hoiya thil pha, thil se, gal a che ngam ding ham kati chu. Icha ngai lou han thei a gal kisol ngam ji chu. Mi pha hon gollhang chapang chu gal a iti til ngam ding ham na. Tunia icha phalai tai koima sol mi jongle, La, gamna nama ngailu khat chu, nangho, keiho, i chi lou na diuva chu, gal matum chom lou le thei lou hi chu. Hitla banga chu Pathen i manchah a Pathen ka thangvah na tuni jong. Gal kap manu me ta koima kipah dem lou chu khat te, i dong cha chu. Tia um chu meichang chu toh kimu lou hi chu. Nikhat tuset ka nei ni, nikum August ti toh, tuset ka nei a meichang ka mu bou ya. Kei jong meichang hi kum hiti chan ka ma meichang ka mu kha lou chu. Pathen in i lungset dan chu ka ti hi na. Ka gari ka dalha, ka jam doh jou a hi, ka naote hon in dan lut na hi. Gari chu ka ve uvin, ka malai tah hom in, meichang ka mu e ka ve uvin. Gari chu ka ve uvin. Ka malai tah ka chalpak don tah gari, glass chu ahom in, hilai chu meichang hung lut in. Hilai le, kei kikah le gari kikah chu lam khat lang ong in, chuchun ka mu phat gari kot ka hong in ka chom lhai ka ti chu. Chuchu Pathen ahilou le koi ham i musah ding chu na. Hiche bouseh jong hi kei a dinga hi tonsot a damna thei hi ka chu. Pathen a hi kipah dan chu ka ti hi kei hi. Hilai tah chu meichang chu jat la mi chu jat in ka nung toh ka ma toh ka jet na toh min ka ma. Chang 26 lutna ka damdoh uva. Ka gu ka chang bang lou beh a ka dam chu kei chu. Ka naote jong dam kimsel chu tua hung chu. Hitabanga Pathen i huhdoh pau kigel a kei le ka kipah nan Pathen ka thangvah in a. Gal a tolte hi Pathen belna nei kha uva le i nam u i dam ding ahi. Lamkai hen lang haosa hen lang koi hijongle. Thingnoi lamkai ka thei poi, CSO lamkai ka thei poi, minu ka thei poi, mipa ka thei poi. Tuchung i gal u Pathen belna nei kha uva le. Tonsot hinna nei kha diu hi, i nei diu van mun hi. I bonchauva Kukite, ka nam deilhen te ti pa lolhing ding ahi. Pathen deilhen. Nam mite hi uva le, ama tahsan chate hiu lou chun pha ding ahi. Hichun ka gel a ka tunin ha pan ka, ha chang pan ka kipah e. Leiset na hi, kei thusim hi anom anom ta chu. Ka thusim hi sei lang anom anom chu kei hi. Hahsat genthei ka toh jouse tua hi thusim a ka nei chu kei hi. Hia hi thil ka het dan dan hi. Jucha hinkho kisan ka het chu khat te ho kei hi. Hoiya kona ka het ham tile jail ka lutna lama ka het chu. Jail ka lutna jucha hin na. Ko vua ni thum tabang. Ni hahsat asat a le aku khu hong ve to. Jucha khun. Aku hon ding u. Jucha in ku an lho, an che lou hi hong an lho lutna, a ku an sil khel kha ni thum jong le gu ju tete chu. Keini kidoh tau jucha hinkho ka het ta chu. Ipi a ku ham tile, jail ka lutna hi vet ding um lou, window a ka din din na lama hi. Ai chu kisan chu ka het chu. Ai, jail jong hi vel 10 lang ka lut chu, ahivang a chu ka kipa chu kei hi. Gucha ka hilou a ka kipa chu, nam natong ka hi a chu ka kipa chu. Ka jail lut hi, ka lut lai chu ka jina chu, tua ka kithang et dan hi. Ka kipa chu, ipi lam chu chun, lamkai khat jail a kilut lou kijing poi, tunia hi, chihna tampi ka kijil doh chu. Mi hi, thingnoi a panga ching lou le, jail lutna ching lou mihem chun, akhang in ching tapon te kati chu. Khaten gel tau khat teu. In neocha khat, lai sunga phatai changa hung kikul khup kiti chu. Tua hi, na neo lai thusim, i neo lai thusim gel tau, koima na geldoh lou chu. Lockup a khun ni thum tam um lou kigel lou chun. Ai, A to Z hampa, na tua kona apa ge, apul lha ge na het diu chu. Ei chu lungdang kigel talou chu na. I changa suboi ding umlou. Thokang in boi pe le, ta dang sai suboi ding umlou chu. Hia chu hitabang, nam natohna te ho chu hijongle, Pathen hetna ka nei kha pai ka kipah in. Ka naote ho jouse hi, Pathen lama ho kikah vang ahi, hijongle, kei jong ka thei toh ma Pathen thu ka hil ji chu ka naote hi. Bible sermon ka bol sanga, tahsa thil gentheina ho toh, nam i toh uva Pathen i bel lou uva le nam hi damlou ding ahi. Thal le hi ma le kisun sang Pathen, kisun uva Pathen damna eipeh diu ahi. Gal i jo diu ahi kati chu. Hia chu tuni hin gel le hon kipa ma um ahi. Matthew 12:25. Chuin aman alungpoh u chu ahen ajah uva, Jesu kamchang hi. Gamsung khat ama le ama kidouto a, kichum khan chan jong chu amangthah jin. Chule khopi sung khat hijongle, insung khat hijongle, kidouto a, kichum khan chan jong chu dingdoh lou ding ahi. Angaidan na le. I kibung khan lai siva hi ima hilou diu chu. Tunia i tahsan u khat bouseh chu. I hinna diu, i kilen diu Pathen khat bouseh chu. Pathen khat tahsan te tunia i kikhan khan uva. I kibung khan chan uva chu i gam u i dalhah diu chu. Tunin insung khat i kinah uva. Aphung apha, achang in kinau tin, a tribe min kinau tin, nangho keiho tah i kitha lai siva chu. I gam u hi i chan cheh cheh diu hi chu. Lamka sung didi hi pam a hon ave dan le, Kuki ho gam ahi ti di chu. Ahivang chu, asunga sahlang noilang ti i kiphun lai siva hi, hiche a hi mi lhon nuisi khah u hi chu. Eiho ina kihet khel jiu le, ina kibui kha jiu va hi. Meilhon chance tampi na kilah u chu. Ahile tu chunga gal hung doh pa, thengsel a doh pa u hi. Pathen in eidinpi nau khat ahi kati hi. Hia chu, hitabang ho jouse ei le ei kihet khelna, sopi khat ikinah tah le in mun chu koi chang am. Haosa le, ucha chu khopute khat chu kinah le agam chu koi chang ham na. Ichan lou ding chu kiyengset na kijoh doh diu ta chu. Hichu hi phatah a gel le, kinah kiphut a phachom poi ti hi tunia imu diu hi tunia hi. Ikidam mi jong nam khantou ponte, nam natong khat toh. CSO lamkai khat kathei poi le, ina um kathei poi. Social media kidem dem pau jong hi, nam khantouna ding hilou chu. Ikhantouna diu chu ipi ham tile, ikihoutoh pau chu khantouna um e kati hi. Sopi khat, unau khat, ucha khat, nang le kei tah kikhen lai se uva, nangho keiho kiti pa hi, isuhmang uva le. Pathen in, kanam lhansate ti lolhing ding ahi. Kanam lhansate, kanam mi, nangho kadei lhan, kanam mite nahi uve ti pa khu. Hichu khu eiho sem hilou pi chu. Tunia chu kisan a kidem pau khu. Koi ida, koi ham, koi nu seipi ham chu khu. I Pathen u chu chu sei khu. Lhagao a kona uva, ahung sei a, kamite kangailut, kanam mite ti pa khu gel a le kei kakipah dan hi. Thil hethem lou ding kei mon kahethem a, kahethem mon ipi a Bible sim hethem lou kati chu. Pathen thu tunia hesoh kei. Hiche muna hung kiphong bou chu. Amaho sang min nei jo tampi tah imu chu ipi a iman lou. Ipi a kei iman lou. Na. Hilai muna kona hi kei jong kadalmong thei chu. Nangho jong nadalmong thei chu. Ipi a eiho iman lou ham. Itahsan nau lhing lou hi kati chu. Tunia kipa diu khat chu ipi ham tile. Icha inao ti ho mit chu elvai a pen lou pa hi Pathen thangvah ding hi. Pathen. Tunia hitabanga kacha kanao pen lou in nangma kathangvah e. Amaho panpi thei a kaum in Pathen kathangvah e ti diu. Amaho hapan a panpi diu hi kati e. Kaven kai le kakipah dan chulai tunia nao khomu lou pan khomu hon imacha kibol thei lou chu. Tunia la sa uva music hi aman amit chu khomu lou khat abol chu la. Loupi lou na chi. Aki jong kihet toh, akin la kasah lou pi ama bu kavet chu. Khui mu ma imacha bol thei lou pi u lai hon. Aloupi dan kati Pathen man dan chu na. Atahsan u kichi. Teson, ana ngong ho kho ho ve ti chu. Ipi a, thusuh thusah la jeta lou. Jucha ham vacha ham la jeta lou. Gal a mi kikou la jeta lou na. Atoh khat lunglut tah toh a kho ma ho a ho ve ti chu Teson. Ana ngong ho kho ho ve chu. Amaho chu phattheiboh, Pathen jong phattheibohna chu jongle, atohna chu lunglut tah. Hichan kajo le ta kigel ha vet, amin a vet atoh chu. Eiho, gal langa mi ho la koi ja langa kijot pi khu. Koi ham atuhsa, na. Meithal chu hoilang ging ham kihol chu. Min amaho jeta lou, chuti kap kap bo, itabo meithal ging la amaho, chuti bol bol, atoh diu kitoh ta. Hia chu, atoh gao Pathen phattheiboh chu chu jong chu. Tunia hi masanga 97, 95 langa hi, kana chepi khat na sei lang. Meitei thingnoi ho hat lai a hi, Meitei thingnoi ho hin. Kukite, cheap right. British lekha nei um a le, Xerox ipi um a le, lakh 1 kapeh ding natiu chu Meitei ho hin. UNLF ho hin. Lakh 1 kapeh ding natiu chu. Ahile cha hi kei hin sum kon um lai ta chu, thinglhang po sum kon um lai chu. Ahile hiche sei phat kei hin ipi kasei, koi tabang. Meitei khotna, agam pata Xerox pi um a le. Achi bua kasuhmang ding kati chu. UNLF ho hi jo ding chi nahi lou chu. Ahivang chu, ipi a kati nam chun, kagam a chi ding kahet chu cha chu. Amaho tunia British right chu chu akhoh pen chu. Achu cha British hon lekha ipi khat chu ipi ti refugee kihi kati chu na. Kagel a kahi le kapohna ji chu. Hia chu, hiche hi tu chunga kachepi hilou pi chu. Nikho khat le, igam u hala teitei ding ti kamu a chu, koiman cheap cheap lekha pe lou ding, koi tabang a pe ma le, achi bua kisumang ding kana ti kha chu kei hin. Hia hi kei hi tha teitei ding nagu chu Meitei ho hin. Nei, India government in all clear operation in bol hiu le, ayam ba tha kahi bou chu kei jong chu. Na hing le le kahi bou chu. Kalungdon phat lou hin lampi pi khat um tho chu. Na um chu. Ilungdon phat le lampi pi khat um chu mi. Lutlhahna ding kot ham, lhairohna ding kot ham. Hia chu min kei hi thu them iti, thu jong kahet lou pi chu kei hin. Jana hi, kachanu alen pen nu khu apena hi kamu kha lou. Jan khat hi, agucha kache a, tamkot a kalutna kache. Kaloinu te na hi Meitei ho tampi geh u chu. Kei a chu kaloinu te na geh u chu. Ama kei tamkot a kalutna, kaloinu koma kache. Le kalhun nia kachai dam kit lou chu kati. Khovah masang kalhai doh kit. Ahile cha hi kacha damlou phat le Pathen henga katao chu. Kum hiti chan kacha kamu lou a. Jana tujan bouseh a kaji le kacha via kahunga Pathen nangin kacha nadamlouna neimusah ahitai. Katao a lhilung leuva katao chu nia kalhilung chu. Katao a kahile dam a chu mi khat ti ho. Taona kiti, taodampu kiti mi umlou pu chu. Pathen henga lhilung leuva kisih a. 100 na 100 na kipeh lhah na tao a natahsan a nilou vang chu dam di chu. Kei jong, nikum August a kakisuhkhah ni, tarik 7 nia lhilung leuva katao a, kami pa, katao chu tao mi mi kahilou pu chu. Pathen henga hi kadam thu kipa thu kapu chu. Pathen nangin nasam jong khat pulou ding ti kapul poi nangin neidinpi tai kipa thu kahi Pathen henga hi. Kadilsuah a kalhilung leuva katao a kahile. Kamipa jong taona mangin kahenga hung lhung e ti chu. Hichu amen kati le chu kajachat chu. Chua kona hi adamlou uma jongle, eima le eima Pathen henga kipeh lhah lou ma kidam thei kati e. Bible natahsan nadamsah ding kiti vang khu. Imu theiu ta chu tua hi. Aumlou hilou pu chu um hi chu. Hichun kagel le tuni hin kakipah in. Pathen hin mihem alungset lah lah hin eiho ilungset dehset uvin. Ilungset dan dan u tunia kanu kapa mi hi apin taona iman uva lhilung leuva ni 700 le ni 95 taona iman uva ikapau. Ilhilunna pau hi tunia hi inam sunga natong poi ti gel pou te. Hiche sangin phung ju vu jo tin. Hatah uvin tao u te. Ilamkai ho jong kou ti tao beu te. Tuni hin nam damna ding. Hijongle, tunia kitao hiche lai milim chom kitou tahilou pu chu hiche lai na. Amin hi ajah da, GMFDI ajah da jongle khel u te kho poi kihou tu khel tau te kati chu. Ikipumkhatna diu pupu le kati chu na. Da hon pun te mani jong da pun te. Pathen loupina tiu tin GMFDI chu sumang u tin Pathen loupi kiphuna ti jong kho poi. Akiphung hi na ama kiphuna hi chu. Tiu te kati chu. GMFDI chu kah tau te kati chu. Ikitona diu pupu le kho poi kati chu kei vang hin. Ipi nam tile, inam u chu kito phai. Ikipumkhat pau chu Pathen a dei ti imu chu, tunia het tau chu na le. Ija soh keu chu le, het soh keu chu la. Hia chu ipi ham isei be diu kati chu tunia hin. Bible khu lekha kijih bou chu. Bible kahet jeh a chu vangam kakai ding lou pu chu kei jong hi. Kahet lou vang hi vangam kakai ding chu kei jong hi. Nang jong nakai ding chu ipi ham chu. Pathen le nangma kah a kisuhtheng le nakai ding kati chu. Tunia Bible helou jouse kailou ding ipi bol diu eiho, ipi la kitao tao ding. Leiset a hou ding kihou lou tin. Bohkhup thei thei a bohkhup u tin le kati kin chiang in tin leiset a nom kisa ta ta na. Ai, lhagao ding pa bou igel u ta chu tunia hi. Lhagao ding jeh a tunia tao hiu chu tunia hi. Kanu damna rao katao lou, kaji damna rao katao lou, katao pa keima le kalhagao pa vangam kai dia tao kai tai. Bible hetna neilou, degree neilou kiti chun, degree neilou ngen chang Pathen thu sia suhbeh pi ding mon umlou ipi bol ding ham na. Ajil ho kai ti ho chu dalhah thotho ding hiu chu la. Ahijongle, itaona pau ilhi uva Pathen toh kiguijopna pau chu sudet u te kati tuni hin. Houbung thu jong kisei lou. Noptin thu jong kisei lou, tunia hi koi jong kidam hilou pu chu tunia hi. Anop dan hi tuni chu mun nop dan hi. Tunia Pathen thu ahei jouse, lasa thei jouse, la hi bol thei cheh bol uva Pathen thu a ikilamkaina pau hi kagel a kale kakipah in tuni hin. Hichu ajouvin nan sei tan. Mitcho ho, tarik 17 a kona 25, 24 chan. Hiche ding chu igel le, aloupi behseh jengin. A in cheh uva um a le, mitcho elbaita min avet nom lou ding ahi. Tunia hi, amaho hi o sanga thing joi kati chu masang khat i kasei ta chu la. Amaho lungset um dan hi vetang u. Tunia hi tabang cha kanei kha lou a Pathen kathangvah chu. Ken cha kanei a khu numei li le pasal khat kanei chu. Kanei a hi, Pathen henga kipa thu kasei, kaloinu hi, koma hi, numei ham pasal, ati kikim nam kati, ati bu kikim nam kati le. Anei phat, akikim nai e ti chu. Akikim bou se kakipa chu kei hi. Numei pasal thu a kanei lou pi, ken kabol thei lou pi chu le na. Ai, kipa um e Pathen in. Numei pi le kathi le ha ka, akap ding ngan chang kanei kati chu. Ahijongle, mihem eiho hi gui kisut te jo chu, pasal khat eipeh chu Pathen in. Aloupi dan chu na. Hijong chu ken, kakisem thei lou pi chu Pathen in eipeh chu chong chu. Kachate apina kakipana dang hilou. Mitcho elbai ati bukim sel a eipeh uva doctor a kasem ding bei hila cha eipeh pa Pathen loupi. Hiche chung bou a Pathen thu, Pathen kipa thu kasei hi chu. Hia chu, hitabang inei kha lou pa hu Pathen kathangvah e kati. Cha kadei a, cha kanei a, ji kadei a, ji kanei a. Kadei dei eipeh pa hi Pathen ahin. Leiset a hi, kipa chamkimna umpoi kiti jongle. Tunia Pathen a kona kitahna, Pathen a lungmonna, thi lungmonna inei pau khel a loupi umpoi e tuni. Building a cheng ho sanga, agenthei ho nomtah imu jo chu. Nei le gou kiti hi, tua kangaichat hi ipi kangaichat na. Ka neo lai a ka in u hi ka lungset chu tua hi. Ka lungset dan hi. Keiho in hi chipeh kido chu ka in u hi. Ka lupnau jong chu na, thing hilou pi chu kiho ahi. Alang langa go khom, go kitung, alai kivut hom. Achung hi chan bep a kichai kikoi. La chu ka nu le ka pa hin dumu ma koi ji hon chu. Go pom chu tu hom kit hon a la chu kiso jin tin dumu po, mei khat po kikoi kit ji chu. Lulhun a chu go kitung kit, go asat na koi kit na, ahi chu go kah chu poton kit a kit chu. Hiche khang lai chu, chate kiginmo na ding umlou, ji kiginmo na ding umlou, gucha jong umlou, chabi jong kikam lou ka in u chu. Khao khat ta ho kikhit na, thingkeh khat avai a koi le koimacha jong tui don lou lut lou chu. Anop dan chu kati na. Khao khat kikhit na la chu thingkeh khat koi a le, in nei tiam poi ta mi kinungle jing. Ko mi ko khat, in a lut ding kha ma, koiman kot hon a lut lou chu. In hingte koiman ta tou a, abang la veranda sa bu pon a tou a, sum chung nu po a tou a. Mi nga, kate kana nga na sot ta ran di chu. Tu khang a hi, in hoi ta cheng te chate hi ve na le, a chapa u lhun lou la ka chapa u hi a chi do, ipi bol do. Ka chanu ipi ti do. Neilou te chu kivet le, phone a kikou ngai lou chu khat te ho. In ko changai kitho le bu kine khom. Malai hi anop dan a jim lou chu. Hou kiti pai mihem hin a nei thu hi a. Khanglui lang hi gel a le, kituna jong um, kitahna jong um, kichamna jong um hi chu. Tu khang a hi, chabi kam jong le, apa ma gate khat kisem kit. Ahi chang chu in kilungmol u, hoiya ka in kan dalhah a. Tujan ka che lou, i ti kit u chu. Ahi chang chu chabi, i che lou a chun ajan le, a cha ham, i pem gu thei khat kigu ro kit chu na. Fencing ma mi ji kit chu. He chu. Masanga hi Pathen hou lhom, mi kitah tam. Tai ibonchauva Pathen kihou, kitah lou. Kilep chi soh kei. Kei jong chom lou, mi jong chom lou. Masanga chu mi thil khat khia le lampa ma thing kikah koi uva. Koi a ham o ti le mi, ala toh ka nei ten kila toh thu ti um jeng chu. Tu khang a chu thil khat, thil phachom khat khi le, i lah ding le mi kive a, i muam muam kive a kila chu. Kei, Pathen hi, i hou soh kei tau chu. Koima pi na Pathen a, kun bit ma kipui lou jong ki um talou, a kilhan lou jong ki um talou, an thing ne lou jong ki um talou. Ibonchauva an thing jong kihou ma le, kisang soh kei ta chu ta hi. Kei hi ka tonsin, tunia kun kisim pha ka Pathen, nang thisan nang tahsa hi kiti talou chu. Ibonchauva kine soh kei. I che ro le, in nei tem lou popo le lut teitei ding kigo kit. Hia chu, tunia Bible sim hon, Bible avel avel a phen hon tunia hi, hiche thuphong i dem pau hi adih adih mo chu. Khutia thuphong dem ding ahi a chu, chu hi, i hon Pathen in a o a i vil na pau hi, aloupi e tai he no chu. Hiche a lhung lou hi loupi chu. Athu i phatea i vet na le, anung lang pehpeh ho khu ve vin lang lou chu, i vet kit na le, hichu hi alhung sa soh kei bou chu, Pathen in, a Bible a um sa soh kei hung lhung ta chu tunia hi. Um lou hi poi um soh kei hi. Tunia hi o degree tai tara, vangam kai ding ahiu le chun, i o vang chu ta hi ve ta. Kikai hi ve ta, kijong kai hi ve ta. A lekha kithei lou, ipi ka kai pi na mo. Bible chang thum man kihe lou, ki ipi ka kai pi na mo. Ka neo a kona Bible chang khat tu chana va ka het chu. John chapter 14 verse 6 huna. Jesu in ajah kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kahi. Kei a che lou koima Pa kom lhung poi ti vang hi. Ka kichat jong le ka sim. Ka tia jong le ka sim. Ka kipa jong le ka sim chu. Hiche ka neo lai a Tuiviang Nabil ka chen uva khu. Hiche Bible chang hi ina hil peh u ta chu. Tuni chan a ka helou, en ka chate koma boi. Hiche Bible chang alhin alhin ahi kati chu. Bible tampi jui hi, min khat bou se jui jing kati kei hi. Thil hi chu phaten gel lou chu na. Jesu in ajah kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kei kahi, kei a che lou chu koima Pa kom lhung ipi ham aval hol ding na. Hiche ka bou se kipu a che lou chun. Ai, kei chi ka bou se kata. Jana ka mang nom hi jong le, Pathen henga ka tauva, Bible chang hi. Ka neo a kona ka het khat a che ka kisim chu kei hi. Chul jong chul nai lou tu chana ka sei lou hi. Ka naote ho ka phone in ka, keima ka nei na vang khu. Tukum mai mai a ka sei jong vel 30 val ta ve ta. Ai, chu Pathen thu a chul lou lai chu le na. Chul nai lou hi. Chate ho Pakai nanu napa thu ni kisim soh kei koima kinung lou chu o. Kei jong thingnoi ka bar ka nu ka pa thu ngai ka hilou chu o kei jong hi. Ka ngai lou a thingnoi pang kei bou chu o. Pasal ila neo pen thingnoi kipang chu nu pa ti ngai na ham na. Hijongle, gam le nam a kipe kei ta kana kun hi chu kei hin. Kana kun a hi, kapa kipah chu. Mipa vang kipah pon, kapa hi. Jail kalut masat pen a kapan kipah thu sei chu. Kipah me. Kachapa, chapa li kinei a, eijong kiti ding ta tuchan jail kilut lou va, ipu ipa te jail lutna ti le kanun. Nakipah le nang jong lut tang ti chu. Nakipah le nang jong lut tang, chi tang kalut tang ti chu. Ipa te ipu te jail lut, jail lut hoi mong kithang-at pia, chapa li kinei a ama, aneo pen pa jail lut, iti kithang-at da ham chu. Pasal hi chu, ahi chu, kapa jong lekha het lou pu chu. Kapa jong Pathen het, Pathen hi, an hou a kona kapa jong, atah kit, atah kit chu. Hia chu, tunia hi gel a le, itoh jouse Pathen thu toh kitoh in kitong soh kei leu, akimah nom lou ding chu. Pathen thu toh kitoh lou kiti chu adih lou tina ta chu na. Guhchat lahchat kiti ho kihi jongle, sei ngai talou chu chu ho. Hiche ka Bible chang seipa hi, hoitah kagel ji chu keiin. Kagichatna jan le kamong sei jongle, kathoa taona kaman chu. Kathoa taona kaman a, Pathen phatah tah taona kaman a. Theng tai Pathen, asutheng tai. Kakilhep lungmong sel jing kei chu. Mi na kiveng lou a hoiya kium dem na. Hijongle, Pathen a lungmonna, thi lungmonna kanei kati ji chu. Hiche, mihem jong kakichat lou, mi jong kanoise lou, itia ma kona hi. Ha vena kakivena, ha jam a kajam lai a chu. Jail lut ding kakichat, operation ding kakichat, kakichat jouse kachan chai ta chu kei hi. Kei hinkho hi, nama dinga thusim thei chu. Tunia hi, gym a kiche ma kache a kakihatsah kei ji vanga ho, kagil hi mun get kikhui ta chu kei hi. Kachunga hi meichang tang thum lutna, mun gup hom chu kei hi. Ama kaneh mo jong umlou. Ju vang kaneh lou chu tuchan a hi. Ju kuva khamna thei chep le mum kiti ho kabol lou chu. Min kaphatmo seisei jongle neh langa kathin nalai chu. Kathin nalai chu. Ahin atui kiti ho, sa kiti ho vang chu na. Na inko neh diu jong kaneh chai ding chu. Kaneh thei ahi na kakipah chu. Kakisukha jou tila kahat lou lai ahi. Kaloinu pate gal in gal ahi. Kalbi 300 val mola katuh doh chu. Katuh doh a ka uicha kakikaisah a mola kakal doh a. Kahung suh phat le kaloinu upa hi kakikou a. Kakikai suhsah a, kahat lou jeh a chu, hat ding kagot kit chu. Hia hi, leiset a hi, neh le chah kiti a hi, koima ka-ochat lou chu. Neh sei le melse chu na. Ama chu kaneh thei a kakipah chu kei hi. Ipi ham tile, thil kaneh thei a hi katahsa hi kim lou chu kei hi. Tuni dia Pathen kitahsan kit a iti kikim ta ham na le. Leiset a hi. Mihem a kapena kakipana hi, kaneh thei a kakipah chu tun chan a hi. An tu chan a kakipana kit chu ipi ham tile. Namina gal nasat ding ahi ti pa kakipah chu tu chan. Na, kipah um lou ham na. Leiset mihem hi ala, ching a thim hi ala. Ima helou pen hi jong leng. Pathen tuna namina gal nasat ding ahi. Sungnu aboi ding ahi, taona kaman uva kei cheng e. Kanam mi umna hin kei cheng kati kati le. Che hih in, kan pon ti atahsa Pathen tahsan mi umpoi. Moreh jong kasei le asei. Kanam mi umlou se kagam ahi. Nangin neimanchah le kache ding ahi kati le, che hih in ati chu. Ahin, gam le go jouse Pathen in kapeh dohsa, atheng lou mun ahi, atheng lou mun ahi ti jouse chu. Tunia ven a le, abona che soh thou chu. Lolhing chu. Alolhing lou lou pu chu. Hiche tilou a hi tu kah la, tu masang deu lhalui pa. Thuphong tampi nangho hetlou mi tampi um chu, thu tampi um chu. Nangho la kiphongna jeh a keiho jeh a he chu um kit chu. Keiho a pa. Nangho a hilou, keiho a pa na. Hiche bang chu gel a le, inam u hi. Inam u hi. Adinmun um chu khat te ho. Hia chu, Pathen in ilungset dan dan u hi. Tunia laiya kiphong pa hi. Thuphong hung ding hi asei chu. Hung ding ahitai. Lhakhat aval tai hung ding ahitai. Hiche kah a hung ding ahi tia. Ahung jeng na. Hiche sei jong chu. Pathen in amanchah a asol nalai chu chang chu. Akisei le amahon hetlou uva Kaosileng ati chu ama chu na. Kaosileng amanchah chun thil jouse tampi kadoh u chu. Thil jouse kadoh u chu. Kei thudoh kahat chu. Ahi chu. Akidong ho chu, nang muda jeh, kei muda jeh kadoh hilou pu chu. Nama ding bou kadoh chu keiho hin. Maban a hung ding ho kadoh soh kei u chu. I taonau meivang hi. Hiche taona meivang na suhmit lou diu ahi ti chu. Tunia kanu kapa teho, i panlah na diu pen tah chu ipi ham ti chun, leiset a hat pen chu hiche mei hi na suhmit lou diu ti vang hi. Asei a chu, na taona mei hi mit na le, na nam u hi, ati chu. I nam u hi ding jou lou ding. Mi chotpha, mi musit, mi taito ma um ding hi. Hichun, hiche na taona mei u hi. Leiset a mihem in jou, hiche jou koima umpoi. Valup thunei vaihom jouse hiche taona mei jou poi ti pa hi chu tunia hi. Hia tunia ka u ka nao teho, koima thase pou te. Kon ipi sei lang, hou lamkai ipi sei lang, haosa ipi sei lang, kon ipi sei lang taona kiti hi Pathen toh eiho kah hi. Nama dinga tao hiuvin, eima phatchomna i tao pouvin na. I taona pau hi nikho khat i nam u, i hou ding u hi, i kile ding u hi. Gam nin tah tah nei vai vai tah sang u chu gam nem chu khat i hou kit diu hi. Pathen phattheiboh diu ti kamu hi tunia hi. Ja jong kaja u hi na, ahivang chu chu, ani kho ichat vang kasei thei ponte vang. Athu jouse um soh kei hi. Hia chu, hoiya kon ham ti, hiche taona mei va kona Pathen in, i nam u hi huhdoh ding hi. Thingnoi songnoi ho jong kineppi hih uvin. Thingnoi songnoi sanga hat joh chu, hiche taona mei pau hin gal asat ding ti imu diu hi. Tunia nam sepai tampi nei jong leu hen, thalheng tampi nei jong leu hen, hiche jouse khu. Amin a mi hin akivenna anei u hi, nalungmonna ding, kalungmonna ding anei u hi bouve. Ahivang chun, Pathen i doupi ding pau, tunia vantil khat chu asanga simin ijou lou hi. Tunia i nam mipi teu, i nam sepai ho koina uva, i melma teuvin, akang a umin kalut thei pouve, amaho mi sang hi anu ve teu khu, Pathen i bolpi, i panpi u hi na. Hiche chu ipi chu seibe dem, hiche lai taona a kona hichan chu gal jo thei u hi. Pathen in, ami asang a imu u hi na. Tunia lai hi, hoicham vantil ho toh kimu lou pu chu la. Vantil a toh kei kamu lou pu la, ipi um nong ja hi. Vantil um lou pi chu lai, vantil um lou pi. Ahin, tunia nang le kei imu lou thu hi na chu jong hi. Imu hon lou, nang jong namu lou, kei jong kamu lou, ahin vang chun. Amun koi amun tile, akidehpi pa, vantil phalou. Ama gilou pen pa, agilou pa in ipi sei em tile, kahah ngam poi. Kave ngam poi ti pa khu loupi lou ham na. Tuna kin kavet a imacha um lou pi la. Navet suh kei imacha um lou, in chunga kaldoh toh um lou pi chu. Ima um lou. Hilai muna imacha um lou pi, kicha di um lou pi. Ka kicha di um lou. Pathen jong um lou lai hi. Kamu lou jeh a kakihet lou chu. Ahin. Amu hon. Pathen in naumpi ve, nachung uva chemjam achoi ti ho loupi in. Hiche muna hung jiuva, ihung tah u le, chep le mum gasei kit lang. Mahi uvin lang nehon. Natahsa nan puhlut pa chu, hilai a nan koi pa khu theng hilou pu chu. Nakam a nan, namum lou pa chu theng hi a. Kei le kajinu jong kakinah jon chu. Nakam khu. Twibu mum ji chu. Mum mum ho. Nakam khun. Ei chu. Ineh lou khat kihe chu. Mihem in von thei le Pathen iti ma da ham na chong chu. Tahsan mi khat hi a le vang chun. Tahsa theng in khu Pathen dei teitei ding katahsan e. Ichaten thilpha bol a le kipah chu. Ichate lolhin le kipah chu. Ichaten lekha sima, jan khu atol a, anu te apa te neh le kipe chu. Ele Pathen kina chu thina hin khu be iman thei lou ham na. Sikhal chu ho neh ra koiman company sem lou pi. Raya jong asem lou pi. Twibu jong asem lou pi. Mihem khat sem chu khu neh sanga chu. Neh thei khat tu neh val chen pha jeng lou ham na. Chep le mum kham na thei kiti mihem a kona thina hin khu khat hi kati e. Pathen a thina hin khu kiti pa chu taona pau thina hin khu hin. Insunga ding le chate naote a kho khat ding a thina hin khu kiti pa vang mana le. Apha e. Mihem a ding dei um e. Nu le pa tahsan jong hin, nu le pa jong chate hi vettan a hin thu iman thei ding vang chu dei um pen tah hi. Hichun tuni hin koiman thina hin khu sei jong le pastor ho jong sei pon. Kei hin thina hin khu kadei chu. Kanaote ho hin chep le mum an bol louva, ahung phat uva, ahung chon phat uva, kathun ngai le, kalungset cheh cheh chu. Athah le him sang mama ho kalungset ji chu. Ipi nam tu chun, kalungset phat la chun ipi nam chun. Thina hin khu an man uva, ahung kisem phat uva le, kakipah jeng chu. Ikipah tah le jol bol kit uva khu, na ji tho chu. Hia chu, i Pathen uvin mi athisan a ihuhdoh pan, iti ling ngailut da de, iti lungset da de ham na. Pathen in ma athisan a ihuhdoh uva, thi ding ging lou bia tunia eiho ihuhdoh u chu, ihuhdoh pau chu, ima hilou. Tunia Elbai pa ihuhdoh, Mitcho pa ihuhdoh, iboncha uva ihuhdoh Pathen Pakai Jesu chu. Pathen in ihuhdoh u chu tunia hi. Thi ging lou bia kum 33 u. Tuhin kei hin nagam le nanam a nang nathi phat le, nathi ding nathi le, gam kapeh le, kanop lou ding chu kajam kit mai thei chu kei hi. Eiho ding amin, Pakai Jesu hung peng pa khat. Kum 33 am khat bouseh leiset nikho mana thi chu gel la le. Athi ding ahi chu la. Pathen ahile. Pathen a thanei nahile ati kit jong se, apatep mo pi khu. Kolvum. Molthung chunga kai ho pi khu vet le, lainat um am chu. Khobang thunei thanei khat. Imalou beh ana. Athi khu hoi tan ve lou. Leiset lal ding dei ding hilou chu ama khu. Ingailut nau kamite hi. Kahuhdoh louva kho hi, kathi louva kale kamite hi, setna um gam ding ti a chu min ihuhdoh hi. Hi ni gel a, tuni hin, Pathen loupina hoi vet a le, loupi behseh. Tuni hin, Pathen hoi hoi jouse kagel a kale, ivangpha ve. Aphalou pen pa kei bon kisem, kakisem phat thei lou, nangho beh kisem phat tang u kati u na. Inam sung uva mi phalou ti le, kei hi aphalou pen a sei u chu. Ajo, kei jong katao thei ta chu ta hi. Group khat kanei u chu. 80 a kona ho 90 chan khat a group khat kanei u, ka school kai khompi ho toh khun kanei u chu. Kanei nauva kaloite ho khu kaga houpi. Hemlal, Pathen thu nahet tam ti chu. Na. Itahsan lou dan u chu. Nangho chu vangam kai lou kei kakai de kati chu. Achu, kinep ngai chu, kitahsan ngai chu khat te ho. Ikitahsan lou hi a bai pi kibol doh dem na. Exam school, ichate jong chu school kikaisah a, officer khal khal ngai lou chu, asim doh ding chu kidei hi chu. Ikinepna bang tah cha hum lou kiti nu a dinga lungchang pohkeh nahi chu jong khu. Pa a lungchang keh nahi chu. Mi chai gu le numa min icha gu le vang chan na ei khat te ho. Na. Na hi. Ya hi. Ichunga chu pa hi mi chunga chu dai gel no na hi. Ya chu. Pakai Jesun thing cross a kikhat masanga thih ling ho khat va. Bultu jotpi, eiho, golui jotpi chu chu khu. Asi li pa khu na. Tu khang a sem talou pi me. Keiho neo lai chu income kil na ala u chu chu ho. Alui tu, khang lui to ka kilouvin na. An keiho neo lai um ho tu khang am talou chu. Keiho chan hi khang hi anu anum chu. Keiho nung chi chi khang suno pha vang kahi tho chu. Kei gol hel lai kiti le masanga chu Jan khu a khan eu a keiho koima isuboi lou chu. Kei hung potdoh a kona mi jan khu a lamka lam jong kinung no kit chu na phat lou dan chu. Khang kikhel sah vang kahi tho chu kei jong hi. Ya chu ipi jong le kakipah in tuni chan a Pathen damna eipeh a. Tuni a hitabang a chilai mun a taona mang thei a ka u ka nao te ho jouse toh. Pathen thu thei kham kham a kihoulim nau hen lang. Tahsa lam thu kasei nei jong le kasei khel u nei ngaidam uvin lang. Isei kha ho jouse Pathen phatthei boh pi tauvin kakipah e.